Hey, mae'n Mehefin di dod ac efo fe eitha lot o absolute shite yn y cinema. Fel hwn, beth bynnag yw hwn, a'r disappointment diweddaraf DC Comics. Pam fod popeth yn y DC Universe yn digwydd mewn car parks llwyd? Ond ti'n gwybod beth sydd ddim yn digwydd mewn car park llwyd? Okja, ar Netflix mis Mehefin. Mae amdano cwmni mawr drwg yn trio herwgipio anifel anwes merch ifanc i troi mewn i, well, all sorts of horrors really. A catch, mae'r anifel yn edrych fel rhyw fath o hip-hop massive, a mae'r cwmni yn meddwl bod da fe rhyw fath o nutrients amazing. Mae'n eitha drist a dim bach o caper, fel Ocean's 11 mewn darnau really, ond efo super pig. Hefyd ar Netflix mae dan ni Glow. Falle un o'r sioe dwi'n edrych mlaen fwyaf i blwyddyn ma. Mae Glow yn sefyll am Gorgeous Ladies of Wrestling, neu yng Nghymraeg, mae nhw o gorwg sy'n wrestlo, neu mygysu. Anyway, mae mygysu yn sioe Netflix gan y tîm nath wneud Orange is the New Black, ac amdano grŵp o fenywod yn dechrau sioe wrestlo. Mae'n edrych mor dda efo Alison Brie, hi off Mad Men a Community, fel actor sy'n starfo ac yn cymryd job efo'r mygysus. Mae hefyd efo boi o'r enw Mark Maron ynddo fe. Mae fe'n comedian efo podcast really poblogaeth o'r enw What the F***. Rubbish enw, ond mae'r podcast yn un dda, ac weithiau mae'n gallu bod yn annoying o be dwi wedi gweld o mygysu, mae'n edrych fel mae rhyw ffordd mae Mark wedi gallu rhoi stop ar fod yn arsl am dipyn bach i actio. Da iawn Mark, fi methu aros am mygysu. Right, fi'n gwybod o'n i'n slag off cinema dipyn bach just nawr, ond ti'n gwybod beth sy'n edrych yn dda? Baby Driver, gan Edgar Wright. Os fel fi chi dal dipyn yn drist naeth Edgar Wright cael ei bwtio off director Ant-Man i Marvel, wel, mae gyrrwr babi yn edrych fel mae'n dripio mewn o fath o style a cool mae pawb yn nabod o ffilmiau Edgar Wright. Tro yma yn lle loser mewn zombie film yn Llundain efo Shaun of the Dead, neu plismon mewn tre fach yn Somerset efo Hot Fuzz, dyn ni'n cael full-blown film heist efo cast anhygol. John Hamm, Jamie Foxx, freaking Flea o Red Hot Chili Peppers, a hefyd Kevin Spacey. Fair play. Mae'r ffilm yn edrych dipyn bach fel ffilm lladrata eitha run in the mill, ond fi'n meddwl efo soundtrack gwych ac action eitha slick fydda hwn yn un o'r standouts yr haf. Ac os ydyn ni'n wrong, allwn ni just gwylio Fuzz boeth eto. Right, fi'n gwybod bod e'n cliché fod pob Cymro yn lyfio unrhyw beth jyst achos bod Cymro arall ynddo fe, ond fyddai gyntaf tu fas i'r cinema pan bydd Transformers rhif 17, my first night neu rhywbeth, yn dod mas. O'n i'n eitha gyffroes am y ffilm anyway, achos dwi byw mewn gobaith bod rhywun yn mynd i wneud ffilm transformeriaid eitha dda o leia unwaith tra fy mod i'n fyw, a dau, achos bod Mark Wahlberg ynddo fe, mae da fi bach o soft spot ar gyfer e. Just drychau wyni bach stupid yn edrych yn pryderus fan hyn. Ond y reswm dwi actually methu aros am Transformeriaid 17 o mas yw achos bod frickin' Sir Anthony Hopkins ynddo fe. Be mae Tony fach yn neud mewn ffilm am robots yn ymladd? Mae'n nuts. Fi jyst yn meddwl bod e'n mynd i bod yn awesome i weld Tony yn siarad nonsense am Decepticons a space aliens a robots o stuff. Serious. Os dwi'n wrong, well, actually, nath dim byd digwydd. Tara.